inebgawen-nneɣ n lḥerma i d-yerzan tameddit-agi. Tameɣra n tqendurt n Leqbayel Lemɛatqa i d-thegga le mouvement associatif Lemɛatqa s lemɛawna n snat n tɣiwanin, Suq Lexmis d Suq Letnin. Akken daɣen i d-yella s lemɛawna n snat tdukliwin, tadukla tadelsant Tisegmi n Suq Letnin, tdukla tlawin n Yiɣil Teqḍibin. Dɣa tameɣra-agi d tameɣra i d-nhegga i tqendurt-nneɣ, i wakken taqendurt n Lemɛatqa ad tuɣal ad d-tufrar, i wakken ad d-taf amkan-is gar tqendyar n Leqbayel nniḍen. Ayɣer ala taqendurt-nneɣ ur tettaweḍ ara ad tettwassen akkin i yilel agrakal? Ncallah ya Rebbi taqendurt-agi n 2023 d ayen ara d-yawin lfayda i tqendurt n Lemɛatqa, taqendurt n Leqbayel s umata, u ad d-yawin leqdicat nniḍen i dagi, i wasun neɣ la dayra n Lemɛatqa. Dɣa ahil i d-nhegga i tmeddit-agi, ad yili ccna, ad yili défilé de mode, ad yili umezgun, d wayen, ncallah, ara ken-iɛeǧben. Dɣa di tazwara kan ad nebdu ccna sɣur terbaɛt n warrac n Tiɣilt Meḥmud. Umi ara nefk asawaḍ, ad d-awin akka yiwet neɣ snat tezlatin. Ad sen-nini anṣuf yes-sen ula d nutni. Ad sen-nefk asawaḍ, mreḥba yes-sen.